Nyob zoo na, tag kis no pom kev lawm ces sawv. Tag kis no yog ib hnub tshav ntuj nrig, tsis no no npaum li cas na, sawv los cub mov lawm, twb cub mov, twb cub mov tuaj no lawm na, cub tau ob lawm ces yuav muab nphau coj los ntim ces yuav ua mov noj. Wb ua li 30 na, tab tom sawv los cub mov ces muab cov mov npuaj tas no ces tab tom cub lwm thib ob na. Yus tuaj nyob ib sab ntuj no ces yus ib leeg xwb ces dab tsi los yuav ua. Kho siab zim xwb os lawv, ib xyoos niam dhau mus lawm zuj zus. Tag kis no niam tshav ntuj nrig, nej leej twg nyob ze ces tuaj nrog kuv noj mov na. Ib pliag kuv mam li tso tias seb kuv ua zaub dab tsi thiab dab tsi rau cov me kwv tij viv ncaus tuaj nrog kuv noj na. Ib pliag kuv mam li tso rau nej saib os, ces kuv yuav mus cub mov lawm na. Hnub no tshav ntuj nrig xwb os, ntuj kaj huv si xwb na. Tua qaib na, no tau peb tua yim tus qaib, niam pog dob qaib nrog nyab, los yog peb dob qaib na. No yog peb tua qaib 30. Ho kuv tus no hlub pais hlawv khib nyiab tom no na. Dob qaib na. Niam dab laug tuaj hu plig rau peb na, hu los tsev no. Pab no nyob nraum zoov na, nyob hauv tsev no tso peb rau nej saib xwb. Ib pliag mam li thaij nraum zoov nej saib na, hnub no wb ib niam txiv ua plig 30. Cia li sawv tsees rov hlo los. Tab tom vom qaib hu plig na. Ob tug qaib nyob hauv no. Ntawm no, pab no mas tso qaib sib ncaws. Pab tom, pab Hmoob no muaj qaib sib ncaws, tso qaib sib ncaws tib si. Ua plig 30 los tuaj tso qaib sib ncaws saib tib si na. Cov Hmoob no nyiam qaib sib ncaws kawg na. Ceev ci ib co nqaij no thiab, ib co tav npua no thiab. Nyab tseem ci ib co tav npua no thiab. Ok. Pab me npim nyob tom no. Tib pab noog noog xwb na. Hi baby. Boo boo. Hi. Ok, koj ua si los? Npum ua si los? Ok, hi Yuna. Hi Lonzy. Thi. Ib pliag mam li kib zaub thaij rau nej saib. Cov yuav hau taum xyaw nqaij. Lub lauj kaub tod no yog hau zaub ntsuab xyaw nqaij npuas na. Hau zaub ntsuab xyaw nqaij npuas na. Leej twg noj ces tuaj nrog peb noj na. Ok, tam sim no ua mov tiav ua zaub tiav na, leej twg nyob ze ces tuaj noj. Nws yog zaub ntsuab, ua xyaw nqaij npua. No yog nqaij qaib vom. No yog nqaij npua kib, no yog nqaij qaib hau xyaw taum na. Hnub no wb ua mov noj foom peb caug, tsis muaj. Tus nyob ze ces tuaj nrog noj na. Hnub no kuv tus hlub ua plig peb caug ua ib pluag mov cov kwv tij viv ncaus tuaj peb noj. Ua ntawd mas. Ua li. Thank you sawv daws tuaj koom wb os. Hnub no yog lub xav xoo laus. Hauv, txais tos xyoo, xa xoo laus txais tos xyoo tshiab me tub. Peb noj mov na, tag peb noj mov txais tos lub xyoo tshiab los yog noj mov peb caug. Ok. Ua tsaug, ua tsaug nej los saib na, wb noj peb caug ua mov noj pom ib yam.